Абон нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров ныфс бавӕрдта, сыхаг бӕстӕмӕ хӕдтӕхджытӕ ногӕй тӕхын кӕй райдайдзысты. Ӕрмӕст иу ӕнӕмӕнг домӕнимӕ. Уӕрӕсейӕгтӕн Гуырдзыстоны ӕдас куыд уа, афтӕ. Йӕ ныхӕстӕ йын уым цӕхгӕрмӕ иннӕрдӕм фӕзылдтой, ома, дам, раст нӕ дзуры. Разынд ахӕмтӕ Сергей Лавровы ныхӕстӕ Гуырдзыстоны мидхъуыддӕгтӕм бар дарын кӕй хъавы, афтӕ чи банымадта. Фӕлӕ аккаг дзуапп чи радта, уыдон дӕр ис. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Гуырдзыстоны уӕрӕсейӕгтӕн уыди ӕмӕ уыдзӕн ӕдас ран. Сергей Лавров ма йӕхӕдӕг фӕбӕрӕг кодта, Мӕскуы сыхаг бӕстӕйы хицауад ӕмӕ чи йӕм фӕбыцӕу, уыцы цӕрджыты хсӕн ахастдзинӕдтыл никуыд фӕбӕрӕг кӕндзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ, дам, у сӕхи хъуыддаг. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Гуырдзыстоны ныртӕккӕ дӕр ма ис фехъусӕн Уӕрӕсейы ныхмӕ ныхӕстӕ, ис дзы бынтон ӕртхъирӕн чи кӕны нӕ бӕстӕмӕ, ахӕмтӕ дӕр. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы хицауад зӕрдӕ дары, Гуырдзыстон кӕй бамбардзӕн, дарддӕр афтӕ хъуыддаг кӕй нӕ ахӕсдзӕн ӕмӕ йыл бакусын кӕй хъӕуы. Фӕлӕ фарста, кӕдмӕ ма афтӕ, уӕддӕр дзуринаг у, цы нхъӕлмӕ кӕсы хӕстӕгдӕр рӕстӕг Уӕрӕсейы ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн ахастдзинӕдтӕм ӕмӕ ацы хъуыддагыл Хуссар Ирыстон куыд фӕбӕрӕг, уый тыххӕй бафарстам историон наукӕты доктор, этнограф ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиджы. Цавӕр дзуапп радта, уымӕ кӕсут нӕ дарддӕр интервьюйы. Гуырдзыстоны хъуыддӕгтӕм лӕг куы акӕсы ацы фӕстаг дӕсгай азты, уӕд стӕм хатт адӕймагыл дис дӕр бафты. Дзыллӕйон информацион фӕрӕзтӕ сӕ бон тыхджын бирӕ бацыди фӕстаг азты мидӕг. Адӕмы зонды схӕццӕ кодтой, сымтъери сӕ кодтой иуылдӕр. Дӕр афтӕ рауади фӕстаг хатт мӕм дисы базыны, хорз дын чи фӕци цӕрӕнбонты, кӕй фӕрцы фервӕзтӕ, кӕй фӕрцы стадӕм дӕ, хӕудон лабон цъыф калмӕ сӕ де стырдӕр знаг уыд, ӕмӕ дӕ цӕрӕнбонты дӕ фесафынмӕ чи хъӕрди, уыдонӕй та дӕхицӕн хӕлӕрттӕ сараз. Мӕ вӕристы фӕрцы баззади Гуырдзыстон, куыд, куыд наци дӕр, куыд хицауад дӕр афтӕ гӕсгӕ. Мах абон та афтӕ рауади, стырдӕр знаг сси, Уӕрӕсӕн даже комкоммӕ даже знаг дӕр скодтой. Фылдӕр рауади дыууын дыууӕ министӕм азы хъуыддӕгты фӕстӕ. Ӕрбацыдысты адӕмы иуылдӕр зонынц дунеон адӕмтӕ дӕр организацитӕ бамбӕрстой иуылдӕр гуырдзиан сӕхи аххос кӕй уыди, уый Гамсахурдиа кӕй ӕрбабырста, кӕй нӕ ныццагъдӕммӕ хъавыдысты Ирыстон иуылдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уырысӕн сӕрӕнбонты нын ӕххуыс нӕ нӕ фарсысты ӕмӕ уыдон фӕрсыстӕм абон дӕр куыд стӕм, мӕнӕ ме ӕрцыдысты мӕнӕ фервӕзын кодтой хас адӕмӕй. Ӕмӕ хӕуырдыгӕй фӕстӕмӕ рауади. Хивӕд фехӕлдысты дипломатион ныссеттӕ, ахастытӕ кӕрӕдзимӕ дӕр, хиӕдӕр ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзи мидӕг стӕм иуылдӕр. Фӕлӕ мӕ дис иу кӕсы иуылдӕр. Ӕппындӕр нӕ зонынц уыдон, нӕ хъуыды кӕнынц иуылдӕр. 8 азы хицауад республикӕйы хистӕр фӕдӕн, мӕ сын цалдӕр хатты бӕлгӕ дӕр кодтам, кӕрӕдзи дӕр уыдтам, йеддӕр ӕмбӕлдыстӕм сӕ делегацитимӕ. Мӕ сын бамбарын кодтам, фӕрӕдыдыстут, нӕ, мӕ хатыр ракурут. Ме ддӕр зонгӕ, дӕр кӕнӕм, что хатыр ракурдта, фӕрӕдыдыстут мӕ. Сас наккаттын рахаста. Уымӕй дӕр афтӕ зӕгъӕм, кӕйдӕр у. Мӕ сын хӕусы зондахаст нӕ сӕф абоны онг дӕр мӕ афтӕ адӕмы дӕр ызнӕт кӕнынц мӕ сӕхицӕн зиан фылдӕр хӕссынц пайдайӕ уыдӕттыл. Йӕ абон ацы хъуыддӕгтӕ чи сты, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ сты. Уӕрӕсе ӕвзарӕн ис сарӕзта, бахъахъхъӕдта нӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, ахӕм ӕвзӕр уавӕр уыдыстӕм иуылдӕр ӕмӕ стыр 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 хъуыддӕгтӕ сарӕзтой Путин дӕр ӕмӕ Медведев дӕр. Ӕвзӕрстӕ нӕм сӕ къух фӕдаргъ кодтай, абон Ирыстон нӕдӕр уыдаид, нал дӕр уыдаид Хуссар Ирыстон. Ӕмӕ хӕй тыххӕй мӕстытӕ хӕссынц мӕ зӕгъынц, ай нӕ зӕххытӕ стут, оккупанттӕ стут мӕ сӕ сынӕдӕхъон зӕгъӕм диссаг ничи, ахӕм диссаг нӕй. Людвиг Гердомӕ гӕсгӕ хъуыддаг Гуырдзыстоны цӕуыл у? Хицауад дӕр чи, уый дӕр зӕгъӕн и афтӕ ӕмӕ дыууӕ дихы ныцци. Уый тыххӕй ма кӕцыдӕртӕ дзурынц, ома Уӕрӕсейы ныхмӕ дзурӕн нӕй, хорз ахастдзинӕдтӕ хъуамӕ уой. Цӕрджытӕ дӕр афтӕ, фӕлӕ чидӕр уӕддӕр быцӕу кӕны. Уый цӕуыл дзурӕг у? Йе нӕуи дзорӕг уыйуыл дӕр мӕ хӕусы нӕзӕгъинаг чи у, Саакашвили кӕй фӕхонд чи у, хӕумӕ фидиссаг дӕр ӕвӕццӕгӕн политик дӕр, нӕ адӕймаг дӕр мӕ фӕстаг рӕстӕг никӕй федтон, ӕрмӕст афтӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын. Хӕй фӕстиуджытӕ дзы баззадысты уымӕн, уымӕн та Уӕрӕсе йӕ тӕккӕ стырдӕр знаг. Ӕмӕ йӕ политикӕ, йӕ партийӕ чи у, нӕма кус уым, йӕ фӕдыл цӕвджытӕ нӕма уым бирӕтӕ, ӕмӕ хӕудыл фылдӕр змӕнтынц. Йе афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ йе афтӕ знӕгтӕ схуыдтой Уӕрӕсе кӕнӕ ӕндӕр ӕмӕ иуылдӕр Гуырдзыстоны гуырдзиаг адӕм иуылдӕр афтӕ хъуыды кӕны, гӕды ныхас уыдзӕн бынтондӕр. Уым и бирӕ кусӕг адӕм, кӕцытӕн тыхджын дзӕбӕх уыди, советон дӕр сӕхицӕн цардысты, иуылдӕр тыхджын сӕ дзӕбӕхӕстӕй кӕсынц, алцӕмӕ дӕр тедта, иуылдӕр зонӕм сӕ иуылдӕр. Уыдон чи сты, се мбаргӕ адӕм, уыдон ӕмбарынц, хай Гуырдзыстон цы фӕндаг равзӕрста, уый. Херы, зӕгъгӕ, Путин афтӕ зӕндджын нӕ разындай, нӕ разынди. Афтӕ гӕнӕнимӕ дзы сӕрыстыр ӕм ахӕм стыр паддзахады хистӕр нын кӕй ис, уый тыххӕй. Йе дӕр йӕ бӕсты гӕнӕн уыди ӕмӕ сын аусы санкцитӕ сӕвӕрдтаид кӕнӕ дӕр сӕм бакастаиккам, куыд цъыс-цъыс кӕниккой, хӕрдгӕ дӕр фӕстӕмӕ уырдыгӕй. Уӕрӕсейы президенты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд уый дӕр йӕ хъуыдытӕ раргом кодта. Загъта, ацы хъуыддӕгтӕ кӕнынц, истори чи нӕ зоны, кӕнӕ та зоны, фӕлӕ йӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй йӕм кӕсы. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ сӕм цӕмӕ кӕнынц афтӕ, фидӕнмӕ сӕм цы сӕ фӕнды скӕнын, цавӕр пълӕнттӕ сӕм ис? Ну, сахӕм плантӕ сӕм иуылдӕр афтӕ сӕнхъӕлынц, иуылдӕр чен Европӕйы биуарт. Мах там европӕйаг адӕм стӕхи, сет кӕнынц уырдӕм, сӕхи ӕппарынмӕ хъавынц иуылдӕр, фӕлӕ сӕ иуылдӕр уынӕм иуылдӕр сӕ цард, сӕ хъуыддаг иуылдӕр Гуырдзыстонӕн нӕй гӕнӕн ахицӕн ӕмӕ Уырысӕй. Нӕ фарсмӕ нӕ сӕнид кӕнӕ дӕр мӕ иумӕ хъомой кӕнӕ дӕр Уырысӕй сын цы пайда и, историон авӕры дӕр, раздӕр дӕр мӕ йены дӕр, уыйас ӕххуыс сӕ ничи бакӕнджын. Йе ацы хъуыддаг афтӕ куы рауайдаид, санкцитӕ куы сӕвӕрдтаид Уӕрӕсе кӕнӕ ӕндӕры, уӕд уыдон саснаггад раттаиккой адӕмӕн ницы зонут. Бирӕтӕ райста кредиттӕ, цӕмӕй адӕм куы рцӕуӕд баулӕфой ӕмӕ уырдыгӕй се хца сисой ӕмӕ сед кодтой ӕмӕ йе бахаудтой бынтон ӕвзӕр уавӕры, бынтондӕр сарӕзтой уымӕ. Хуымӕтӕг адӕмы лӕппындӕр ничи хъуыды кӕны. Ӕрмӕст сӕм сӕхи амбициятӕ и, афтӕ уӕлиау амбициятӕ цӕттӕ, мӕнӕ афтӕ властмӕ чи бахаудта, хӕудонмӕ, хӕудоны змӕнтынц фылдӕр адӕмы. Санкциты тыххӕй Уӕрӕсе нӕ дзуры, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, хӕдтӕхджытӕ Гуырдзыстонмӕ нал тӕхынц. Абон фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр чи у, Лавров, уый загъта, гӕнӕн дам ис, мӕ дам, хӕдтӕхджытӕ фӕстӕмӕ тӕхдзысты ӕрмӕст Гуырдзыстоны уӕрӕсейӕгтӕн ӕдас ран куы уа, уӕд. Дӕумӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ дзы ӕдас нӕу, нӕ? Адӕмӕн сӕ фылдӕры фӕнды Уӕрӕсимӕ иумиагӕй дзӕбӕхӕй цӕрой. Мӕнӕ Ӕндӕрӕбон чи рцыди хӕусы депутаттӕ, уыдон дӕр фылдӕр ссыдысты, уыдон ӕппӕт адӕмы Гуырдзыстоны фылдӕр адӕмы номӕй ссыдысты уыдон Уӕрӕсмӕ. Мӕ сын бамбарын кӕной, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны адӕм иу афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц, сӕ фылдӕр хъуыды кӕны афтӕ, цӕмӕй Уӕрӕсимӕ хӕлӕрттӕ уӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстӕмӕ та сабырдзинад чысыл хъуыддаг, фӕлӕ быхсын хъӕуы. Зӕгъын хъӕуы Хуссар Ирыстоны тыххӕй дӕр. Ацы уавӕр Хуссар Ирыстоныл куыд, куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн, куыд фӕбӕрӕг ис? Ерын Хуссар Ирыстонӕн Гуырдзыстонимӕ баиу кӕнӕн ницы хуызӕн алы иуылдӕр. Ӕмӕ цы уавӕры стӕм абон, уыцы уавӕрыл бадзурӕм, ӕмӕ Гуырдзыстоны хицауадӕн зӕгъын, цӕмӕй нӕ спризнавать кӕной. Афтӕ ӕмӕ зыстымӕ дарддӕр куыд стӕм, афтӕмӕй нормалон ӕгъдауӕй не хсӕн цӕрӕм. Фӕлӕ зерын сӕ хицауади, мӕ гӕстӕй уӕле депутатский парламенттӕ уыдонмӕ хорз ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн ис. Фӕлӕ махӕн куыд зӕгъын хъӕуы, фидар чъылдым нын ис, нӕ фарсмӕ ис Уӕрӕсе Федераци, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕхи дзӕбӕхӕй хатӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ, хорз ахастдзинӕдтӕ ныртӕккӕ ис ӕви фидӕны саразӕн Гуырдзыстонмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн? Ende комкоммӕ зӕгъун, мӕнӕ фиццаг советтон дуг уыди мӕ афтӕ зӕгъгӕ, дам, дружба народов, тедтӕ зӕгъгӕ, мӕ дзурыны бар нӕ уыди. Фӕлӕ уыди ӕцӕгӕй геноцид, ссӕдзӕм азы. Ӕцӕгӕй геноцидмӕ херын фыццаг хатт Владимир Владимирович сӕхи дзыхӕй загъта, геноцид кӕй уыди, уый. На самом деле, иу фондсы хӕс, 5 миллионы хӕсгӕ хӕсын амарди адӕмӕй хӕстыты рӕстӕджы. 15 миллионы та хаусы зымӕджы мӕ ӕвзӕрдты уырдыгӕй схаудтой дӕлӕмӕ куы лыгъдысты беженецтӕ лыгъд адӕм иуылдӕр, уӕд чи 15 минӕй фылдӕр та афтӕ фӕсагъдис. Стӕй бынтондӕр ахахх кодтой иуылдӕр историон ӕгъдауӕй куыд ӕввахс уыдыстӕм алхатт дӕр уыдон иуылдӕр. Ӕз ӕй уынӕн мӕ бон у бирӕ разын цал хатты ӕрцыдыстӕм мингай алайнаг, ирон фӕцыдысты, цӕмӕй Гуырдзыстоны ӕвзӕр уавӕры куыд йӕ сын баххуыс кодтаиккой, баххуыс кодтаиккой мӕ сӕ фервӕзын кодтай се знӕгтӕй. Мӕ дзы иннӕрдӕм хъуыды иу цӕвиттон дӕр нӕ зонын, Гуырдзыстон, гуырдзиӕгтӕ махмӕ ӕрцыдысты мӕ номдзыдӕртӕ баххуыс кодтой иуылдӕр. Зӕнджын у нӕ хистӕр иуылдӕр тынг хорз бакодта иуылдӕр Думӕйы решениты летыл кӕй сразы уымӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ уӕлдӕр абоны бонмӕ нӕ, фӕлӕ райсом бонмӕ кӕсын хъӕуы. Уӕрӕсе тыхджын фӕнды, цӕмӕй Гуырдзыстонимӕ раздӕр сӕ дзӕбӕх ахастӕй фӕстӕмӕ суӕтӕр хъӕгтӕстӕм зӕронд культурӕ адӕм сты, бирӕ сӕм хорз хъуыддӕгтӕ дӕр иуылдӕрмӕ. Людвиг, райсомы боны тыххӕй куы дзурӕм, уӕд Афтӕ у, ӕмӕ алы змӕсты, алы быцӕуы уавӕр фӕзыны экономикӕйыл. Мӕнӕ кризис кӕй хонынц, уый дӕр фӕзыны. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ер, цӕмӕй экономикӕйы рӕзтыл кусай, Хуссар Ирыстонӕй зӕгъын, хӕдбар у. Хӕдбарыл ӕй нымайынц, кӕд иууылдӕр нӕ, уӕддӕр. Ӕмӕ йӕ бындур у экономикон райрӕзт. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ кусын хъӕуы ахастдзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, цӕмӕй фыццаджыдӕр экономикӕ дӕр размӕ ацӕуа ӕмӕ уӕд паддзахад дӕр. Мӕ рӕстӕджы куыд ис 1900 нӕуӕдз ӕртыккӕгӕм бацыдтӕн хицауӕй. Йе дӕди цардтӕ фактон ӕгъдауӕй экономикӕ чи уыд иуылдӕр зӕххыл хуыссыд иуылдӕр. Иу фабрикӕ, иу завод нӕ куыста, пырхытӕ ӕмӕ иуылдӕр 170 хъӕуӕй фылдӕр сыгъдыдысты иуылдӕр мӕ тынг ӕвзӕр уавӕры стӕм. Мыййаг фӕстӕ ме ркуы акӕсай дӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ чысылгай-чысылгай ивындзинӕдтӕ ссӕуынц хуыздӕрӕй-хуыздӕр дӕр, фӕзындзысты фермертӕ дӕр, фӕзындзысты экономикон кусджытӕ дӕр иуылдӕр. Ӕз афтӕ ӕз фӕнвӕййы, фӕлӕ арӕх цӕуын Хуссармӕ. Мӕ куы ныккӕсын мӕ сын сӕ митӕм куы бакӕс кӕнын дӕр мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, уымӕн ӕмӕ дзы алы сыдмӕ, алы ӕрцыдмӕ дӕр дзы цыдӕр фӕзыны, фӕхуыздӕр вӕййы. Уӕддӕр Гуырдзыстон сыхагыл нымад у. Ӕмӕ уыимӕ дӕумӕ гӕсгӕ ноджы куыст цӕмӕй цард Хуссар Ирыстоны фӕхуыздӕр уа, ӕмгуыст кӕнын хъӕуы уӕддӕр фидӕнмӕ, зӕгъын, райсом нӕ, фӕлӕ фидӕны. Нӕ мӕнгӕ хъӕуы иуылдӕр ӕмӕ ӕз ӕй мӕхӕдӕг йе рдом нал дӕн, фӕлӕ нӕхи сферы хицӕуттӕ чи сты, мӕ фӕстӕ чи президенттӕ уыдысты, уый алчидӕр загъта, зӕгъгӕ, нӕ къух даргъ кӕнӕм Гуырдзыстонмӕ, цӕмӕй ӕмгуыст кӕнӕм ӕмӕ иумӕ кусӕм экономикон алы хъуыддӕгтыл иуылдӕр. Фӕлӕ нӕма уыдон сӕхи афтӕ сӕхи афтӕ мӕстыгондӕй дарынц сӕхи, оккупанттӕ нӕ хорз хъуыддӕгтӕ иуылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы аскъуыддзаг кӕрцыдис, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ рӕстӕг куы раса кӕнын дӕр гыццыл цахуыр сты, алцы адӕймаг алцӕуыл дӕр ахуыр кӕны иуылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстагмӕ ӕрсабыр сты. Мӕ экономикон, мӕ культурон бастдзинӕдтӕ та фӕстӕмӕ сфидар сты куыд историон сыхӕгтӕ афтӕ. Нӕма бирӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй ацы хъуыддӕгтӕ гыццыл ӕрбадой кӕнӕ ӕндӕрӕй, фӕлӕ йӕ сомбонӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй абон ацӕуа. Ныфс ис, хорзырдӕм уавӕр кӕй уыдзӕн, уый. Фӕуыдзӕнис хорзырдӕм. Бузныг, Людвиг, абон немӕ кӕй аныхас кодтай, уый тыххӕй.